10. Arti mimpi sepatu. Satu, mimpi melihat sepatu. Dalam artian mimpi melihat sepatu baru adalah tanda positif yang menandakan tentang kepercayaan diri ataupun kesuksesan tanpa batas dalam pekerjaan dan usaha bisnis, yang artinya kamu akan mendapat keuntungan dari setiap pekerjaan yang kamu lakukan di masa mendatang. Lalu, tafsir lain dari mimpi ini menyarankan kamu untuk melakukan perjalanan ke suatu tempat yang mungkin sudah lama kamu inginkan, ataupun tanda bahwa kamu segera menghadiri pertemuan sosial yang mengagumkan di kehidupan nyata. Mimpi melihat sepatu tua memberitahu penipuan. Ini seperti seorang mencoba menipu uang atau sesuatu yang lain di dunia nyata. Jadi ke depan harus lebih berhati-hati. Dan ini juga bisa hubungan bahagia dengan orang yang dicintai bila melihat sepatu tua dalam mimpi. Melihat sepatu robek dalam mimpi merupakan tanda seseorang yang dekat denganmu mungkin sedang menghadapi masalah, dan ia sedang berantakan di kehidupan nyata. Lalu sepatu robek juga melambangkan aib dan rasa malu. 2. Mimpi banyak sepatu. Terlalu banyak sepatu dalam mimpi melambangkan kelimpahan dan pilihan dalam hal kekayaan hingga peluang masa depan. Besar kemungkinan kamu merasa kewalahan dan ragu-ragu dengan banyaknya pilihan. Ini bisa jadi kamu akan salah memilih sesuatu yang benar-benar baik untukmu. Tentunya memberitahu kamu untuk tetap berhati-hati dalam setiap pilihan yang kamu ambil di dunia nyata. 3. Mimpi sepatu besar. Mimpi sepatu besar merupakan tanda bahwa kamu bersedia menerima dan menyelesaikan masalah atau pekerjaan apapun yang diberikan kepadamu di kehidupan yang nyata. Dan jangan khawatir atau ragu tentang kesulitan di tempat kerja karena kamu akan dapat menyelesaikannya. Selain itu, sepatu besar juga dapat menandakan bahwa kamu lebih maju dibandingkan orang lain di sekitarmu. Ini menunjukkan bahwa kamu menjadi lebih baik setiap hari dan dapat mengatasi rintangan apapun. 4. Mimpi membeli sepatu. Mimpi membeli sepatu merupakan pertanda baik dan memprediksi perubahan yang akan membawa keberuntungan bagi seseorang. Berarti keinginan untuk memulai hidup baru, memandang sesuatu dengan cara yang baru terhadap kehidupan. Ide-ide baru, keterampilan baru, dan wawasan baru. Sebagai contoh, membeli sepatu merupakan tanda dari perubahan perasaan terhadap seseorang atau sesuatu di dunia nyata. Bila saja kamu melihat seseorang atau sesuatu dari sudut pandang yang buruk, kemungkinan besar kamu akan mulai melihatnya secara positif. Atau bila kamu berencana untuk mengganti atau pindah dari tempat tinggalmu yang awal, ini memberitahu bahwa inilah saatnya untuk bergerak. 5. Mimpi menjual sepatu. Menjual sepatu dalam mimpi tanda mempertaruhkan waktu dan tenaga dengan sesuatu yang bernilai bagimu di dunia nyata. Berarti kamu juga bisa jadi sedang menukar waktumu dengan uang. Ini bisa jadi pekerjaan yang tidak terlalu disukai, tetapi pekerjaan dengan gaji yang cukup sudah bagus untuk membeli barang-barang yang kamu sukai. Tetapi ini juga harus sangat berhati-hati, karena saat mengejar hal-hal yang kamu sukai, ada kemungkinan kamu melewatkan sesuatu yang lain, yang tidak terlalu disukai tetapi sangat penting untuk hidupmu. Jadi ini akan menjadi sesuatu hal yang sia-sia. Lalu arti lainnya dari mimpi ini adalah memberikan pengetahuan kepada orang-orang yang akan membantu mereka berdiri sendiri di kehidupan nyata. 6. Mimpi mendapat sepatu. Bermimpi mendapatkan sepatu hampir sama dengan mimpi membeli sepatu, yang dalam arti tambahannya adalah tanda bepergian ke luar negeri, atau mendapat barang baru dan sesuatu yang baru. 7. Mimpi memakai sepatu. Mimpi memakai sepatu baru merupakan tanda bahwa kamu akan beruntung dalam waktu dekat ini. Kemungkinan besar kamu akan mendapatkan keuntungan ataupun memenangkan hadiah uang dalam jumlah besar. Biasanya ini memberitahu waktu yang tepat untuk mengambil sesuatu di kehidupan nyata. Ini seperti dalam hal jual beli hingga kamu mencoba keberuntungan dengan bermain lotre ataupun yang lainnya. Sama juga bila seseorang mimpi memakai sepatu bot yang baru, tanda ia akan sangat beruntung. Isyarat akan segera mendapat promosi dalam pekerjaan atau mendapat pekerjaan baru dengan gaji yang cukup besar. Lalu mimpi memakai sepatu baru juga bisa menjadi tanda perjalanan yang akan datang. Sepatu baru berarti perjalanan ke suatu tempat yang mungkin sangat jauh dan akan memberikan pengalaman luar biasa sekaligus menakjubkan. Memakai sepatu yang mewah dan mahal dalam mimpi merupakan tanda bahwa kamu ambisius
dan ingin mencapai hal-hal yang besar dalam hidupmu. Bila kamu terus bekerja keras untuk mendapatkan apa yang kamu inginkan, kemungkinan besar kamu akan mendapatkannya dan masa depanmu akan lebih baik. Tafsir lainnya, sepatu mewah juga berhubungan dengan hobi mahal yang tidak akan memberimu apa-apa, selain kesenangan sesaat dan menghabiskan banyak tabungan untuk masa depanmu. Ini adalah pertanda buruknya. Mimpi memakai sepatu yang tidak pas menandakan ketidakjujuran diri sendiri. Mungkin kata-katamu tidak sejalan dengan perilaku, atau mungkin juga menolak keinginan mengejar sesuatu yang sesuai dengan orang-orang terdekatmu. Bila seseorang mimpi sepatu yang terlalu sempit dan kecil untuk dipakai, ini juga berarti pendekatannya terhadap sebuah situasi atau peristiwa terlalu terbatas dan tidak efektif terhadap dirinya. Memakai sepatu basah dalam mimpi adalah tentang kebohongan. Pasanganmu mungkin tidak tulus kepadamu pada saat ini. Mungkin juga seseorang membuat kebohongan untuk mencemarkan nama baikmu yang ingin menghancurkan karirmu di dunia nyata. Sepatu basah juga bisa menjadi indikasi terbebani oleh emosi diri sendiri. Caramu mengatasi masalah dan pendekatan terhadap situasi mungkin tidak baik sama sekali. Mimpi memakai sepatu ketat pertanda akan adanya penipuan dari seseorang yang dekat denganmu. Dan ini akan menimbulkan pertengkaran dengan mereka. Mimpi memakai dan mengikat tali sepatu pertanda bahwa kamu saat ini sudah siap untuk memulai perjalanan baru atau sesuatu yang baru dalam kehidupan nyata. Bermimpi memakai sepatu orang lain pertanda bahwa kamu akan segera mengakhiri hubungan dengan seseorang dan tanda menyesuaikan diri dan mengambil peran tanggung jawab milik orang lain di dunia nyata. Mengalami lupa memakai sepatu dalam mimpi pertanda kurangnya kepercayaan diri. Kamu telah mencoba untuk menjadi seseorang yang sebenarnya bukan dirimu. Bahkan mungkin telah mengubah keyakinan dan kebiasaanmu sedemikian rupa, sehingga dirimu yang asli diselimuti oleh seseorang yang benar-benar bukan dari diri sendiri. Memakai sepatu yang berbeda dalam mimpi menandakan perasaan dan emosi tentang pendekatan yang bertentangan dengan suatu situasi. Ini juga dapat menunjukkan kesulitan dalam menyesuaikan diri dengan kondisi kehidupan yang baru. 8. Mimpi kehilangan sepatu. Bila seseorang mengalami mimpi kehilangan sepatu, ini merupakan tanda bahwa ia akan atau sedang mengalami kerugian. Dan ini juga bisa terkait dengan akhir dari suatu hubungan atau dalam kasus paling buruk yang pernah ia hadapi. Itu bisa berarti hancurnya hubungan dekat dengan seseorang atau hanya sedang mengalami masa-masa sulit dengan seseorang yang dekat tersebut. Mimpi kesulitan dalam menemukan sepatu melambangkan perasaan tidak mampu menghadapi situasi dengan percaya diri. Mungkin kamu selalu merasa bahwa pencegahan atau penyelesaian suatu masalah tidak akan berjalan sesuai rencanamu. Mimpi menemukan sepatu yang hilang merupakan tanda mendapatkan kembali pijakan dalam hidupmu. Kemungkinan besar kamu akan mulai kembali ke jalan yang benar lagi daripada sebelumnya. 9. Mimpi sepatu rusak. Sepatu rusak dalam mimpi dapat berarti bahwa kamu akan memiliki masalah keuangan. Inilah saatnya untuk mengatur semua pengeluaran. Mungkin kamu harus menghindari pembelian impulsif atau bahkan pengeluaran yang tidak perlu. Karena penipuan keuangan tidak dapat dihindari di dunia ini dan kamu harus siap. Mimpi sepatu jelek bisa berarti gosip dan cerita kebencian seseorang tentangmu disebarkan untuk merusak nama baikmu. Bila kamu membakar atau menghancurkan sepatu di dalam mimpi, maka ini tanda bahwa entah bagaimana kamu telah menyabotase harapan dan impian diri sendiri. Kamu merusaknya dengan sangat keras dan itu sudah tidak dapat diubah dan harus menghadapinya. 10. Mimpi membersihkan sepatu. Bermimpi mencuci atau membersihkan sepatu tanda menghubungkan atau menghidupkan kembali hubungan dengan orang-orang dari masa lalumu untuk pertemanan yang lebih baik dari sebelumnya. Bermimpi menyemir sepatu adalah representasi dari tindakan memoles terhadap diri sendiri agar terlihat sempurna di mata orang-orang yang hadir di kehidupan nyatamu. Dan ini adalah pertanda yang baik.